Sungguh indah pembawa agama yang sempurna, pembawa agama yang sungguh indah, pembawa agama yang sempurna, pembawa agama yang sungguh indah, pembawa agama yang sungguh indah. Allahumma sholli alal Mustafa nabina Muhammad alaihi salam. Allahumma sholli alal Mustafa nabina Muhammad alaihi salam. Pembawa agama, akidah syariah, pembawa agama, akidah akhlak, pembawa agama, akidah syariah, pembawa agama, akidah akhlak, pembawa agama, akidah syariah, pembawa agama, akidah akhlak, pembawa agama, akidah akhlak. Allahumma sholli alal Mustafa nabina Muhammad alaihi salam. Allahumma sholli alal Mustafa nabina Muhammad alaihi salam. Pembawa agama yang menyenangkan, pembawa agama menggembirakan, pembawa agama yang menyenangkan, pembawa agama menggembirakan, pembawa agama yang menyenangkan, pembawa agama menggembirakan, pembawa agama menggembirakan. Allahumma sholli alal Mustafa nabina Muhammad alaihi salam. Allahumma sholli alal Mustafa nabina Muhammad alaihi salam. Pembawa agama yang toleran, pembawa agama rahmatil alam, pembawa agama yang toleran, pembawa agama rahmatil alam, pembawa agama yang toleran, pembawa agama rahmatil alam, pembawa agama rahmatil alam. Allahumma sholli alal Mustafa nabina Muhammad alaihi salam. Allahumma sholli alal Mustafa nabina Muhammad alaihi salam. Pembawa agama, agama Islam, pembawa agama yang ridho Tuhan, pembawa agama, agama Islam, pembawa agama yang ridho Tuhan, pembawa agama, agama Islam, pembawa agama yang ridho Tuhan, pembawa agama yang ridho Tuhan. Allahumma sholli alal Mustafa nabina Muhammad alaihi salam. Allahumma sholli alal Mustafa nabina Muhammad alaihi salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Para tan-tarètan, otamaèpon para habaib, para kiyaè, para ghuru ngajhi, pejabat pemerintah, para seppo, tokoh-tokoh masyarakat, kaulâ cintai, kaulâ molja'aghi. Moghâ-moghâ acara sholawatan panèka, pangajiân panèka rajâ'â bânnya' manfaatta, èberkatana bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para tan-tarètan, panèka nerrossaghi sè sabbhân. Kalamon bâdâ sè èparèksanana otabâ sè ètanya'aghiyâ, pola bâdâ sè èjâwâbbhâghiyâ sè berkaitan, berhubungan bân syair-syair bhâsa Indonesia, bhâsa Madhurâ, sè ampon, sè segghut èbâca bân bâgi milenial-milenial nèka. Bâgiyân syabab bân tan-tarètan nèka polè. Mon sobung, èngghi terros du'a ètotop. Mon bâdâ, ya torè. Mon bu-dhâbu ghellâ' marè beberapa ampon lastarè sampèyaghi. Mon bâdâ sè marèksanana, ya torè, pola bâdâ jawabanna pola. Ya torè. Tadâ', èngghi ta' èjâwâb. Bâdâ sakonè', èjâwâb sakonè'. Ya torè. Ya torè, manjeng. Ya torè, bebas lakè' binè', bebas ya torè. Bâktona ghi' bâdâ. Bâgi mèka, mon bâdâ mèka, mèka bâgi. Teka' maju mon tadâ' mèka. Mèka bâgi. Ta' napa pon anu, boleh. Ya, boleh. Ya, mèka langsung nèka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dân kaulâ atanya'a karena korang paham dâ' ka syi'iran, "Engkaulah manusia yang paling manusia." Tor sakalangkong, ghi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tanya syi'iran bahasa Indonesia, ghi. Engkaulah manusia yang paling manusia, yang mengerti manusia, manusia yang berakhlak manusia. Oke, nèka sè tanya'aghi. Engkaulah manusia. Kanjeng Nabi nèka manossa sè palèng manossa. Dhâddhi, mon bâdâ manossa sè nè-bânnèyan, kora, aroma, manossa kèng enga' kèbân. Kan bâdâ orèng, ghi? Aro orèng kèng kasètanan, bâdâ, ghi? Dhâddhi, aslina manossa nèka, aslina manossa nèka mapan. Manossa nèka palèng moljâna, palèng bhâghussâ cèpta'anna Allah. Ahsani taqwim. "Laqad khalaqnal insan fi ahsani taqwim." Dhâddhi, Kanjeng Nabi nèka insanul kamil. Kamil manossa sè samporna, sè ampon dâpa' ka punca'na, sè tadâ' polè è attas ghânèka. Manossa kamil. Kamilla jhâ' sè ngasakola'an kellas SD. Berarti ghi' bâdâ polè attasanna. Kamil kellas SMP misalnya. Kamil ibtidaiyah, kamil sanawiyah, kamil aliyah. Otabâ kamil kellas tingkat nèka, kamil kellas nèka. Otabâ kamil neng è bâgiyân panèka, kamil neng è bâgiyân panèka. Kanjeng Nabi nèka kamil neng è panèka, kamil neng è panèka, kamil neng è panèka, pon kamil sadhâjâna, dâpa' ka punca' ka sadhâjâna nèka. Ngghi. Ghânèka manossa. Dhâddhi manossa nèka mon orèng tao arghâi abâ' dhibi'na, mapan. Kan abâ' èberri' mata, ampo ta' èrghâi ghânèka. Abâ' èberri' kopèng, èberri' pangèdhing, abâ' ta' èrghâi ka paparèng Pangèran. Abâ' èberri' lèsan, padahal lèsan ta' aghâbây dhibi' Allah sè nèka ta' èhormat, ta' èrghâi saèngghâ èghuna'aghi acaca bân-sarombân. Andi' soko èghuna'aghi. Dhâddhi mon ajâgâ manossa nèka, mon abâ' nèka ajâgâ kamanossana abâ', mapan. Ahsani taqwim, palèng bhâghus sè cèpta'an nèka. Dhâddhi, sarana ghânèka, nèka bâdânna. Èngghi. Dâlemma, wah, èngghi polè. Sallallahu ala Muhammad. Nèka sè makabur-kabur pas kotor. Kotoran-kotoran nèka. Karena Allah nèka sabbhân terros tiap hari nèka terros Allah nèka aparèng bimbingan dâ' ka abâ'. Sabbhân arè terros dâ' ka manossa nèka, karena manossa nèka tajallina Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tempat tajallina Allah nèka manossa nèka. Mangkana manossa nèka ènyamaè errohna alam. Mon manossana rosak, alam rosak, kiamat dâteng nèka. Mangkana mon ghi' bâdâ orèng nyebbhut Allah, Allah, karena manossa nèka andi' hubungan bân Sang Pencipta. Andi' hubungan sè dekat, andi' hubungan sè erat. Sampè' nyamaè errohna alam nèka. Napa sè bâdâ è alam, bâdâ neng manossa. Sè bâdâ è malaèkat, bâdâ è manossa. Dhâddhi, mon orèng nèka tao, mon orèng nèka dhâddhi manossa, palèng manossana manossa, Kanjeng Nabi Muhammad. Dhâddhi makhluk sè palèng molja nèka. Manossa sè palèng molja. Mangkana nyamaè insanul kamil. Dâpa' ka ponca', mon. Bâdâ kamil, èkanjâ. Bâdâ kamil, èkanjâ. Kanjeng Nabi kamil, dâpa' ka punca'na nèka. Punca'na kamil la manossa. Jadi manusia yang paling manossa. Arowa apa ma' arowa? Kasambet kasètanan, ngghi kan? Bâdâ orèng arowa apa arowa? Kasètanan. Otabâ? Kajinan. Otabâ? Bân sapadâna. Sallallahu alaihi. Dhâddhi orèng nèka mon bârâs normal, oh, mapan urusan. Nèka kerasukan-kerasukan. Ya kan? Capo' kerasukan-kerasukan. Terus salamet kabbhi. Di Kanjeng Nabi manusia sè palèng manossa. Yang berakhlak, akhlak nèka, akhlaka, takhallaqu bi akhlaqillah, èghili'i akhlak Allah manossa nèka. Sallallahu ala Muhammad. Dhâddhi Kanjeng Nabi èghili'i akhlak Allah saèngghâ sesuai kalabân makhluk, akhlak sè bisa èangghuy bân makhluk, bân hamba, bân manossa nèka. Dhâddhi mon terro onènga dâ' ka manossa, kasamporna'anna manossa, tèngghu sejarana Kanjeng Nabi. Bâca tèngkana Kanjeng Nabi, bâca halla Kanjeng Nabi, bâca tèngkana Kanjeng Nabi, bâca akhlakka Kanjeng Nabi, bâca sèpatta Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bâca jalan hidup Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mangkana bâdâ dhâbu, sèmpon, "Al-insanu sirri wa ana sirruhu." Sallallahu ala Muhammad. Rahasiana Allah. Kènè rahasia mon èrabât, andi' hubungan sè sangat dekat bân Sang Pencipta nèka. Pencipta alam semesta nèka. Sallallahu ala Muhammad. Karena capo' dhusa nèka, capo' tama', rakus, petteng bhâsana. Bilâ petteng, ta' bisa panèka. Tekka' ka tolèsan ta' nangalè. Tekka' bhârâng indah pas ta' indah. Petteng. È dâlem petteng. Nèka parlo nur. Nèka enjâ parlona asambung ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moga-moga manfaat. Ya, sekadar nèka, pada korang. Nyarè dhibi' mon korang penjelasanna. Ya, sekadar. Ya, torè. Kalau bâdâ binè', ya, torè. Manjeng. Ora binè'-binè' lho. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bârâmma? Poma-poma jhâ' ènthèngngaghi. Dhusa rajâ. Oh, ghânèka sè èrana abah nèka. Ghânèka sè èrana abah ghânèka. Poma-poma jhâ' ènthèngngaghi. Dhusa rajâ. Ghustè Allah. Oh, ghânèka powasa ghânèka. Powasa è bulân Ramadan. Poma-poma jhâ' ènthèngngaghi. Dhusa rajâ lamon èdhinggâl. Alhamdulillah, bânnya' sapa. Ghânèka abah ghânèka. Ayo terros. Paham ghânèka pon. Ghânèka pon. Ramadan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Abdhina terro anu, syi'iran syarè'at nèka paraona. Syi'iran ya, syarè'at nèka paraona. Tarèkat panèka laotanna. Syarè'at nèka paraona. Tarèkat terros. Hakèkat nèka mutiarana. Ah, ghânèka ètanya'aghi. Ma'rifat nèka, ma'rifat onèng. Pon. Lah ghânèka neng è kètab nyamana Azkiya. È È kitab Azkiyah ghânèka èterrangaghi kassa' syarè'at nèka padâna parao. Dhâddhi, orèng mon terro onènga syarè'at ghânèka nompa' parao sè tojjhuwânna tarèkat nèka laotanna. Mon terro ngaollèya mutiara, kodhu nyellem. Dhâddhi nompa' parao ghâllu. Mon è pèngghir tadâ' mutiara, tadâ'. Kodhu melewati ghâllu, melewati tarèkat ghânèka, syarè'at ghânèka, è laotan nyellem. Mon nyellemma nyabâna ta' kellar, ongghâ polè ka attas. Ongghâ polè, karna dâlem ghânèka. Bhuto latihan. Bhuto latihan. Sallallahu ala Muhammad. Moga-moga manfaat. Sallallahu ala Muhammad. Pon, nga' ghânèka, pon. Ya, torè. Mangkana ghu-tèngghu dhibi' è dâlem. Ya, torè, bâdâ polè. Mon korang, sarè dhibi' polè terros nyarè ka ustad-ustad, kiai-kiai nèka. Rèng ghun mon ngala' poko'na bâdâ sakonè' jawabanna. Sallallahu ala Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kaulâ nya-tanya'a tentang syi'iran. Salat fardhu sè lèma bâkto, panèka pakonna Allah, sè abhâkta Rasulullah, sè abhâkta Rasulullah. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ghânèka penjelasanna, pon. Ghânèka penjelasanna, pon. Salat sè lèma bâkto ghânèka pakonna Ghustè Allah. Sè abhâkta Rasulullah. Ghânèka penjelasanna, pon. Sekaligus atanya, langsung penjelasanna, ya. Sallallahu ala Muhammad. Moga manfaat. Èpakon, salat fardhu èpakon bân Allah kaangghuy ghânèka mon èlaksana'aghi dhâddhi kasamporna'anna manossa sampè' ka akhèrat. Allah sè arghâi. Dhâddhi, salat fardhu ghânèka sè lèma bâkto papakonna Allah sè makon. Tapè ghânèka kaangghuy kabhâghusânna manossa, kasamporna'anna manossa, malè ta' pegghâ' ka Sè Maha Samporna, Allah Subhanahu. Dhâddhi, salat ghânèka kaangghuy mateppa' hubungan bân Allah, kaangghuy mabhâghus hubungan dâ' Allah, kaangghuy makowat hubungan dâ' Allah, kaangghuy ajâgâ memelihara hubungan bân Allah. Mangkana salat ghânèka èlaksana'aghi zahir batin. Atèna sè ngadhep dâ' ka Allah, bhâdhânna abhârengnge atèna ngadhep dâ' ka Ghustè Allah. Atèna asojud dâ' ka Allah, bhâdhânna abhârengnge atèna asojud dâ' Ghustè Allah. Ghulina, paennengnga, jhughân. Nah, dhâddhi ghânèka kabbhi akal dhilâ asojud, atèna asojud, akalla noro' atèna sè asojud, bhâdhânna noro' atèna sè asojud. Mangkana orèng sè asolat sè ongghu sè lakar usaha terros nyamporna'aghi, bhâkal karna solat zahir batin, dhâggi' dâpa' ka akhèrat èsamporna'aghi zahir batin. Mangkana dhâggi' dâpa' ka akhèrat bâdâ duwâ' sowarghâ. Sowarghâ zahir, sowarghâ batin. Mangkana solat èlaksana'aghi zahir batin. Dhilâ atèna ngadhep dâ' ka Allah, panèka akal bhâdhânna noro' atèna, abhârengngè atèna ngadhep dâ' Ghustè Allah. Sallallahu ala Muhammad. Dhâddhi bânnè atè malolo, tapè bânnè batin malolo, tapè zahir. Sakabbhiyânna nèka. Mangkana orèng mon asojud nèka, tako' pon sè sombongnga pon. Anapa? Cèthak nèka pon otak, cèthak akal kabbhi ampon asojud dâ' ka Allah. Dhâddhi, tako' sè aromasa asombong dâ' ka orèng pasanan. Tako' sè bân-sarombân dâ' ka orèng. Sè kal-ngakalana orèng tako'. Sè co-ngocoa orèng tako'. Karna nèka ampon èpasojud dâ' Ghustè Allah. Mangkana orèng dhilâ asolat, ghânèka terros èjâgâ, saèngghâ solatta dhâddhi lalakon, solatta terros dhâddhi tèngka, solatta dhâddhi parbuwatan. Adhâghâng, solatta pagghun èangghuy. Bergaul bân orèng, solatta pagghun èangghuy. Sallallahu ala Muhammad. Bârâmma bergaul ka orèng èangghuy? È dâlem solat pon bâdâ, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum." Selalu memberikan kedamaian dâ' ka orèng, selalu bârâmma sè memberikan salam keselamatan, salam kedamaian, salam jhughân makna kesejahteraan. Dhâddhi apolong bân orèng, orèng nyaman apolong. Karna solatta èangghuy, selalu memberi kedamaian dâ' ka orèng, selalu abri kesejahteraan dâ' ka orèng. Warahmah, penyayang mestè orèng nèka. Mon solatta èangghuy, mestè orèng nèka penyayang. Sallallahu ala Muhammad. Èangghuy, tako' sè co-ngocoa. Arapa? Tako' sè nèpowa. Arapa? Tako' sè afitna. Arapa? Bertentangan bân kedamaian. Salam napa ma'nana? Kedamaian. Salam napa ma'nana? Kesejahteraan. Salam napa ma'nana? Penghormatan. Salam napa polè ma'nana? Keselamatan. Bâdâ orèng, tadâ' orèng, mon asolat sunnat, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Atè kodhu èjâgâ, bâdâ orèngnga, tadâ' orèngnga. Dhilâ kadhâng dhilâ bâdâ orèngnga, bhâghus. Dhilâ tadâ' orèngnga, cèthak kaè. Kèrambu'na, ya. Ya, nèka ta' bâri' kedamaian, nyamana. Otabâ aduwâ jhubâ'. Entar kembungnga tabu'na, ya. Tercela. Nèka ta' bâri' kedamaian. Bâdâ orèng, tadâ' orèng. Assalamualaikum, dhilâ solat, assalamualaikum. Dhilâ katemmo, ya nyarè polè. Assalamualaikum, ghânèka penghormatan kedamaian. Èangghuy solat apa? Jhughân karna è solat nèka bâdâ sholawat ka Kanjeng Nabi, "Assalamu alaika, assalamu alaika ayyuhan nabi." Bâdâ kabân sè ètoro' Kanjeng, bâdâ sholawat kassa, bâdâ an'amta alaihim. Gabunganna sèra? Orèng sè saleh, wa ala ibadillah shalihin. Sampèyan mon ta' gabung orèng saleh, ajhâjhâ nyamana. Ngaghâli, ngghi? Tapè mon ca'na orèng ta' ajhâjhâ. Tapè mon ètengghu è dâlem solat, bisa jadi ajhâjhâ ghânèka, Pak. Sallallahu ala Muhammad. Mangkana orèng saleh nèka kodhu èjâgâ kamoljâ'ânna, karna nèka sè èangghuy ngadhep tekka abâ' dhâddhi marè ngadhep dâ' ka Allah, Allahu Akbar, sami Allahu liman hamidah, marè ngadhep, pas kodhu èpatao imamma Kanjeng, nah, èpatao sèra gabunganna, wa ala ibadillah. Nah, nèka bâgiyân dâri èssèna solat. Dhâddhi solat èssèna, èssè takbir. Solat èssèna takbir, Allahu Akbar. Solat èssèna tahmid, lakal hamdu. Solat èssèna sojud. Solat èssèna ruku'. Solat èssèna pengagungan. Solat èssèna sholawat. Solat èssèna dzikir. Solat èssèna tasbih. Bânnya' èssèna solat nèka. Dhâddhi solat nèka èssèna cem-macem nèka. Bân orèng amolot ora, lambâ'. Ngonèng orèng molot lambâ'. Padâna orèng lamaran ora. Nèka bodho, nèka bodho, nèka bodho, nèka bodho, nèka bodho. Ngghi kan? Bu'-bu'ân cem-macem, bu'-bu'ân bodho kabbhi. Molaè dâri napa ora? Bapel bodho, jeruk bodho, anggur bodho, ghedhong bodho. Cem-macem, Dhâ'ârân nèka kabuli jhâjhân. Bâdâ. Dhâddhi asolat nèka bâdâ kabbhi dâlem. Takbir bâdâ, tahmid bâdâ, tahlil bâdâ, asyhadu an la ilaha, syahadat bâdâ, sholawat bâdâ. Oh, hubungan bân Kanjeng Nabi, nabi-nabi bâdâ, an'amta alaihim. Keikhlasan bâdâ ghânèka. Abâ' kodhu sakabbhiyânna ngabdi ngabulâ, sakabbhiyânna molaè sirra, nurra, cahya akalla kabbhi bâdâ iyyaka na'budu. Bâdâ kabbhi atorraghi ka Pangèran. Sallallahu ala Muhammad. Nèka solat komplit. Allahumma shalli ala Muhammad. Komplit. Kena, wah. Sallallahu ala Muhammad. Moga-moga manfaat. Buka, malè duka lajâ. Aghâjâ'. Cè' abâ' ampo ta' duka lajâ kèya nèka. Sallallahu ala Muhammad. Mandhâr padâ ollè hidayah taufik Allah. Nah, lebur bâdâ ghâjâ'na nèka. Bâdâ polè? Cokop. Ngghi. Marè tanya, ta' ollè tanya polè, ta' ollè. Ajung dibâliyân. Bâdâ polè? Ètorè. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nyo'ona penjelasan sè Iran tentang mon ghi' kana' harta dhunnya sennengnga. Apa? Mon ghi' kana' harta dhunnya sennengnga. Dhing remaja akhèrat neng-sennengnga. Terros, ah. Dhing pon dewasa, Allah, Allah sennengnga. Dhing pon seppo, lem-selleman è tasè'na. Oh, mon ghi' kana' harta dhunnya, padâ bân kaulâ bân biyân nèka. Coma nyamana rajâ. Coma nyamana towa, neng-sennengnganna pagghun dhunnya. Dâremma dhunnya nyamana? Dhunnya nèka sè ta' èolowaghi ka Pangèran dhunnya nyamana. Sampèyan mellè kalambhi. Ma' mellè kalambhi, èangghuy Jum'atan. Bânnè dhunnya ghânèka. Ma' mellè kalambhi, èangghuy pangajiân, bânnè dhunnya ghânèka. Sampèyan mellè ta' ètemmo niyatanna, dhunnya ghânèka. Dhâddhi sampèyan tokka' bânnya' essèna bengkona, niyatanna teppa' kakabbhi, coma bân niyat-niyatan. Engko' niyatta mara rèya. Niyat èghâbây, niyat-niyatan. Niyat ongghuwân la. Mellè kalambhi èangghuy Jum'at. Ini bânnè dhunnya. Ya wessè, malong wessè, para' molota nèka molota. Bânnè dhunnya ghânèka. Ètompo wessè. Malè apa ya? Malè ta' kala ka tatangghâ, dhunnya ghânèka. Malè ta' kala bersaing, dhunnya nèka. Pokok sè ta' ècangkè' ka Pangèran, dhunnya nyamana. Namong na'-kana' kan ta' tao nyangkè'aghi ka Pangèran. Dhâddhi, mon pon orèng pèra' nyamana rajâ, tapè ta' ècangkè'aghi ka Pangèran hartana, dhunnya nyamana. Pon. Bâdâ orèng entar ka empèyan, empèyan ta' mellèya sabâ. Patabâri. Andi' pèssè, men. Poto, rè. Bhâghus sabâna. Masa' ghun. He, bellè bhâghus, mon bhâghus. Dhunnya ghânèka. Pas bâdâ orèng entar ka empèyan, "Kaulâ cè' terrona molaè lambâ' ka Mekkah. Cè' terrona. Kèng kaulâ ta' andi' napa, pèra' andi' sabâ. Mon paju èangghuy ka Mekkah, nèka èbelliyâ kaulâ. Torèna belliyâghi, ghi pon èbelli." Ghânèka bânnè belli nyamana, nolong orèng malè ka Mekkah. Bânnè dhunnya ghânèka. Ya, paham, ghi? Ya, dhâddhi, mon ghi' kana', ta' onèng ka nga' ghânèka. Mangkana, bur-leburanna dhunnya ta' ètemmo niyatanna. Èpo'-tompo' ta' ètemmo tojjhuwânna. Ini dhunnya, ya. Terros? Dhing remaja, akhèrat neng-sennengnga amal ghânèka. Mon ètemmo, dhâddhi amal kabhâghusân, ètemmo tojjhuwânna ghânèka nyamana akhèrat, neng sennengnga amal-amal akhèrat. Terros. Dhing pon dewasa, Allah, Allah, senneng, senneng pon. Bânnè ghun enga', senneng. Rèng enga', Allah enga'. Bâdâ enga' nèka enga', bâdâ enga' sè sampè' senneng. Engko' enga' karo. Bâdâ kakasè, "Buh, engko' enga' bhâi." Laèn, kan? Enga' bân enga' bhâi laèn, kan? "Buh, engko' enga' bhâi." Paddhâng bhâi. Nyerrep. Ah, ghânèka laèn. Dhing pon dewasa, Allah, Allah, senneng. Allah, Allah, senneng. Senneng pon. Sallallahu ala Muhammad. Bânnè ghun nyebbhut Allah, Allah, tapè senneng. Bânnè ghun enga' dâ' ka Sang Pencipta, tapè senneng dâ' ka Sang Maha Pencipta. Dhing pon dewasa, Allah, Allah, senneng. Dhing pon seppo, Lem-selleman. Bhender sè èranè. Lem-selleman. Nah, kènè lem-selleman. Èngghi, ajhâr dhibi' lem-selleman. Latihanna mon terro lem-selleman, bhâdhânna latè ghâllu, entar ka tasè' lem-selleman. Pas karè è dhâlem, bârâmma lem-selleman è dhâlem. Sallallahu ala Muhammad. Kèra sè maksod lem-selleman è tasè'na sè maksod bahrut tauhid. Tauhid ghânèka. Sallallahu ala Muhammad. Moga-moga manfaat. Pon cokop, moga-moga manfaat. Kita sadhâjâ, moga-moga bâdâ hidayah taufik ka Allah. Sampè' kita terros, sampè' terrossa kita Tuhan dâ' ka Allah, anabbhi dâ' ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moga-moga manfaat. Moga-moga manfaat. واهتز العرش طربا واستبشارا. وازداد الكرسي هيبة ووقارا. وامتلأت السماوات أنوارا. وضجت الملائكة تهليلا وتمجيدا واستغفارا. لا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله الله أكبر، سبحان الله. ولم تزل أمه ترى أنواعا من فخره وفضله إلى نهاية تمام حمله. ولما اشتد بها الطلق بإذن رب الخلق وضعت الحبيب صلى الله عليه وسلم ساجدا شاكرا حامدا كأنه البدر. On-laon, jâgâna, on-laon. Jâgâna on-laon. Jâgâna on-laon. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام، يا حبيب سلام. صلوات الله عليك. علي. تاجي الدار. karim salaman tamman. Tanhallu bihil bi adadi kulli ma'lum. Warham ummata Muhammad. Wa maj'alna wa an ahli jannah wa khiyari ummah. Qultu wa a'li kalimataka ila yaumiddin. Li salatan kamilah. Tanhallu bihil uqad. Atina fid dunya. Alhamdulillah. Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah, Allah, Alhamdulillah, saka'dinto acara dari awal sampai akhir, moga-moga manfaat barokah. Malem Ahad sè bhâkal dâteng, kita tapangghi polè neng è lapangan Kecamatan Suboh Besuki. Kurang lebihnya nyo'on maaf dalam pangapora. Waffaqanallah wa iyyakum. Sè malem Selasa bhâkal dâteng neng è Paddhegan Tanjung Kamal. Waffaqanallah wa iyyakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Sayyidina Maulana Muhammad. Ghustè Kanjeng Nabi. Permata para wali. Allah. Permata, Ghustè Kanjeng Nabi. Permata, permata para wali. Jimatta-jimatta para nabi. Jimatta-jimatta para wali. Jimatta-jimatta para nabi. Jimatta-jimatta para wali. Ya Rabbi, sholli ala Muhammad. Ya Rabbi, sholli alaihi wa sallim. Ya Rabbi, sholli ala Muhammad. Ya Rabbi, sholli alaihi wa sallim. Allah, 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 ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Alaka, Ghustè Kanjeng Nabi. Contona orèng abulâ ngabdi. Allah. Akhlak, akhlak. Sè ngagungin STN. Ghustè Kanjeng Nabi. Honda ND125, plat nomor N5067. Bisa menghubungi ka panggung. Bahagia, bahagia, pecinta Nabi.